Ba lawyer n'aba human rights baareebera okutangaara bwanyima y'omukazi kwenda kugwa iba omu maraka ahabw'enshonga z'okubura kw'omwana. Iyo ogize ngu ori muhati Katete niwe akugishashura? Niwe agishashwire. Agishashwire bwa hati nahabweki. Ah garukamu niwe agishashwire. Yata emitwaro esatu kubiika. Bakubuuza Niwe niwe agishashwire? agishashwire. Eego nanga a. Niwe agishashwire? Egyo bwa hati niwe agishashwire. Ebi aba aha kitongore kya Human Rights obu omushaija ow'omukazi we atwire naronda ahabw'omwana kumubuganaho buso bwa ntaama. Enshumi nkye ezihingwire aha TV West kakooreka Jolly Birungi emyaka 30 y'obukuru omutaka wa Katete Mbarara otwire naronda omwana we w'obwojo ou arikugira ngu akabuza amaisho okumara emyaka mukaaga. Ogu naagambwa kuba atwire naaza omu ofiisi zitari zimwe na zimwe kuronda obuhwezi okuhitsya obu agiire omu kitongore ekirikurwanirira obugabe bw'abantu abaasize kumuyambaho bakamuhitsya Robert Kashaija obakwataniise na pooriisi emuhigire bundi nuuma. Wagambira omwana ahari ndikwenda mutware openary ahaiguru ya mukaaki nyine omukaikuru akunganzya okwo nayanga kumugambira openary nti omwana ari nkahi. Kwonka muzeeyi naamugambira n'ondiijo naamugambira. Ngu atuura naazengyerera, agambire amasomero agu atuura naazengyerera munonga. Sebo niinyenda okigambe gye kandi niinyenda oyature amazima. Hati ekyo ekibuuzo kireke. Nyowe buuza. Ebi byonka otuura noobeeherera omwana ogu noomuteeza ebigambo biti na biti. Ebintu ebi bituura nibiinyizya. Birungi. Ebi otuura noogambira omwana wangye. Okurugiirira ahari Birungi, akaba azaire abaana babiri, omwe yaija yaafa na bwanyima iba yaaguma naamubonabonesa atakasherekire ogwo ahonikireho. Eki kikareetera nyina yaateekateeka ngu omwana bakamutwara ahansi y'enyanja, eki iba ahakaniise bwanyima okubuuzibwa kana na kataano. Omwana wangye ahuriire kandi ari gye. So nka Nangwa hati ogume okwerekitinge ogire oti omwana waitu ahuriire. So hati omwana eki oriyo nomutamu ekyokufa iwe niiwe omwisire nanga niiwe Ruhanga? Omwana wangye ariho ahuriire taine nshonga kandi omwana wangye mureke nyowe office yamunsaba Monday nza kumworeka office omwana agaruke nka. So eki omushaho akuba nakyo nigira nikyo kihikire aha mwana. So oterarikirira ngu hariho Aba Human Rights baizire bayereebera firimu ebireeta n'okushashura obu omukazi orebekire nk'aine ekiniga ky'amaani kutandika kwomesereza iba ngu n'omushaija kwonka taine bujunaanizibwa. Ahi bihendereire, aba Human Rights barahiize Robert Kashaija otwire asherekire omwana okumubareetera bamureebe aharw'okubanza bwanyima okubagambira ngu omwana akamuhungiza owa ishenkuru. Amakuru aga gashakwa Harrison Kagore.